Mae hi'n 7 gradd ar 20 yn Melgrad. Does na blewyn o wynt. Mae hwnna'n bêl hyfryd! A wyddwch chi be? Mae Cei Connah di cael dihangfa. Fe fethodd Sadig gyfle'n gynnar yn y cymal cyntaf, ond fe ddyle'r chwaraewr arbenthig o Roma fod wedi'i rhoi hon yng nghefn yr hwyd, llawer i hawdd rhwng y ddau amddiffynwn. Am fethiant. Fel ymosodwr, a ti'n gwybod beth na ddigwydd wrth dwytha ar hanner amser, i gael Sadig i dynnu oddi wrth y cae. Fysa Wild di roi hon yn yr hwyd, yn fysa. Mae'n cael cyfle fan hyn! A wyddwch chi be, fe welodd o'r bêl na'n dod o bellter maith ac ar noson mor bwysig a hon pan mae cyfleon yn mynd i fod yn bryn. Ddyle honna fod fel Malcolm Allen? Mae'n beniad rhydd, mae'n rhaid o sgorio hwnna. Na, mae Partizan di cael y bêl ar mewn, ac unwaith eto Sadig ddoth. A mae gyda fo ryw rediad hafennol, mae ryw loetran i mewn, da chi bron ddim yn sylwi bod o'n dod, ond ar hyn o bryd, di'r hyn sy'n ar y diwedd, di'r ergyd, yn ffodus i Cei Connah ddim digon da. Di hwn ddim yn mynd i fod yn canmol i chwaraewyr yn ystod y gwyl na di. Mae'n edrych ar un mor anfodlon ac oedd o yn y cymal cyntaf na. Mae Sadig wedi cael cyfle ar blat oherwydd diffyg canolbwyntio difrifol. A mae Cei Connah mor ffodus. Mae Sadig sy'n chwarae yn y llinell flaen, a da chi'n cael yr argraff fasa fel yn gallu sgorio i gôl hollol wag o'i flaen. O be yn y byd ddigwyddodd fanna, bydd Morrison o'i go. Ivanovic ydy'r chwaraewr sydd wedi gadael y maes yr hif deunaw. Stefanovic yn ei lefo nawr, swm ar cloi dda! Wel, oedd bras i'm yn symud llawer na gweud felly oedd o'n gwybod oedd yn mynd i fethu'r gôl ac yn eitha ofyn tacos oedd, ond Swman just yw fflach bach. Ond mae bob tro yn mynd o ddiwrth y gôl. Mewn y hi, mae'r peniad yn rhydd. Pavlovic a'i cafodd o. Y dyn sydd wedi rheoli'r chwarae o'r llinell hanner i fyny yn gwthio'n bellach na mae wedi gwneud gydol y gêm. A fe ddyle fod wedi gwneud yn well. Pavlovic mewn at Swma. Os y drydydd cyfle oes! Ond i ddim yn mynd i gyfri. Mae o'n cusanu'r bêl, fydd o ddim eisiau cusanu'r dyfarnwr cynorthwyol. Mae'n un agos, ond dwi dal yn dweud mae o'n camsefyll yn ei weld yr ongl yma'n berffaith. Swma efo'r cyffyrddiad yma, nes i ddweud chdi mewn agos. Elisa mi Chris Koch yn agos iddo fo. Mae un yn erbyn saith. Un yn erbyn saith. Go on, Declan, go on. Bechod. I ganol y cae at Owen. Tosic chwarae teg iddo fo. A Swma wedyn, nôl at Tosic. A dyma'r tempo cyfle yma sydd wedi bod gan Partizan. A mae Swma mynd i hun. Mae nôl at Tosic! A dyna'r gol sy'n o bosib. Yn sicr yn torri calonau Cei Connah, ond sy'n lladd i gobeithio nhw hefyd. A gallwch chi ddim deud nad oedd hi'n dod. Na, chwarae'r safon gan Swma fan hyn, edrych ar 1-2 mae efo Tosic i ddechrau. Wedyn, hon di'r cyffyrddiad. Mae honna yn ei gwad i'r amddiffyn hwn yn dod ar draws. Fe di ddymchel a ddim ein jyst newid ger yn sydyn. A wedyn mae'n neud y dasg yn hawddach i Tosic. Y cyffyrddiad yma i mynd ei ddrwyd. Mae'r gwad i hon yn tita. A wedyn ei ti ar blat i Tosic. Pan mae o'n cael y cyfla, mae'n mynd i sgorio. Swma, Sadig yn chwarae. Ydy o'n mynd i gael ei gol o'r diwedd. Arwrol yr amddiffyn. Y cyffyrddiad ola, dwi'n credu gan James Owen. Mae'r bygythiad yn dal yno. Tadic i'r hwyd ochr. Wel, os oeddwn ni yn amer awydd i aros yn y gêm, Malcolm, oedd o yna. Oedd o yna go iawn, dwi'n sôn am Dafydd y Gorff at yr achos yma'n hyn. Oeddech chdi cael rhyw deimlad yno, os ydyn nhw am mynd rwan. Oedd rhaid nhw sgwrdd dwy. Ie. Angen amddiffyn. Doedd na ddim amddiffyn digon da. A mae'r bêl yn cael ei rhoi mewn i'r hwyd gan Ozegovic yr eilydd. A dyna hi arben, a mae o'n gwybod hynny. Dyna'r gol sy'n lladd unrhyw obaith.
Mae o'n chwaraewr cry iawn, ac bod yr amddiffynwr ar ei waro, oedd o'n ddigon cry i allu dal I dir. Oedd hi'n agos o perfformiad dewn y hanner cyntaf na I gadw I sgôr, ond mewn erbyn y tîm agor, maen nhw'n medru newid ger. Yn wedi pan mae rhaid I chi rhyw wthio fyny, a wyddoch chi fe, mae'r Wonder Kid di cael ei gol. 16 oed, mae di sgorio yn Ewrop. Dyna pam mae'n golygu gymaint iddo fo. Dyna pam maen nhw'n sôn amdano fo. Dyna pam mae'r dorf ar ben I digon, a dyna pam o Cei Connah allan o Ewrop am dymor arall. Fysa gol fach yn ffordd hyfryd I orffen y gêm oedd croesiad Wignell. Y tu hwnt I Bacared yna chwiban ole'r gêm. 2 gol ers yr egwyl. 1 I Tosic, 1 I Ozegovic, 1 I Stefanovic yn golygu bod y fuddugoliaeth ar y noson yn 2-0. Dros y 2 gymal yn 4-0. Andy Morrison a'i dîm allan o Ewrop. Our game plan is to get to half-time. It has to be some point in the game where we show our hand. You know, we're 1-0 down. We have to try and impose ourselves eventually. The first half was just about staying in the game, and the further we went, the closer we would get to them. But the first time we had possession of the ball and we actually got players up the pitch is when they scored their goal. Now, I said that, not be clever after the event. I said to the players yesterday, we will be at our most vulnerable when we attack them and then we lose possession. That's where we're going to get hurt, and then it's important that if we have to take a yellow, we take a yellow. But we couldn't actually get to them because good players will punish you. And then, you know, you're always mindful about their quality and at what point do you open yourself up, because when we went back at 3-0, when we went back to a deep 10-man block, they couldn't get through us again, so we kept a clean sheet. So I firmly believe that we could have got to 90 minutes on 0-0, but that's only going to kick you out. You know, and the glory you'll get is a clean sheet. And I just thought that, you know, the fears are that when you actually get 2 or 3 players beyond the ball up the pitch and then you stop them spaces in midfield, exceptional players will hurt you, and they did. And, you know, there's no lesson in there for me. It just comes to fruition what I feared, that they're a very, very good team. We stayed in the game for as long as we could. I think, like the gaffer said, we needed to go for it at some point, and I don't know, we just conceded 2 quick fire ones, so it knocked the stuffing out of us a little bit, but I thought we kept to our game plan. It was hard graft like, but we did well. Oedd yn briliant I fod allan yna. O'ch chi'n methu clywed I gilydd, oedden ni'n gweithio ar ei gilydd, ond maen nhw'n efo'n gallu clywed, ond experience amazing I ni gyd, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl gwyn ni gyd fynd o ma'n proud o'i gilydd. I wanted to hit the target ideally, but the chances come so quickly, and obviously more pressure on you when it does come, because you're only going to get a few in the game. It was probably the only one we really had. So, yeah, I am disappointed, but you know, we have stuck to the game plan until that point. We went in 0-0, and that was the game plan.